Pada kemana nih bocah dua? Ditagih ngilang mulu. Minta doang pada cepet. Babon susah, brengsek. Panas. Eh, Bang. Eh, Lu udah bayar utang sama Bang Gelau? Utang. Belum. Emang kenapa? No, orangnya nelponin gue mulu dari kemarin. Lah, ngapain dia nelpon lo? Kan gua yang punya utang sama dia. Iya, gue juga sebenarnya punya utang juga tuh sama dia tuh. Ya, si PA. Sama aja lo kayak gue. Gue pikir lo suruh nagih. Lah emang, lu punya utang berapa, Bang? Gue mau 100.000. Lo berapa? Buset, banyak juga, Bang. Gue cuma 50.000 doang. 50.000 juga sama aja gede. Dodot. Terus gimana? Orangnya nelponin gue mulu nih. Lo angkat kagak? Kagak. Cakep. Udah, kagak usah diangkat, biarin aja. Lu mau mana, Bang? Cas HP bentar. Oh, iya. Jalan banget pada. Woi, woi. Parah bener lo. Biar utang sini. Mana gue telepon kagak bisa-bisa lagi. Iya lo, HP gue lobet. Ah, udah gak usah pakai banyak alasan lu. Udah sini bayar buruan. Iya emang bener nih HP gue lagi lobet ini. Ah, si Ake lu masih pakai alasan aja. Udah sini buruan bayar. Gue mau beli mobil nih. Iya, tapi jangan sekarang. Ah, lu saminya lu kayak oleh. Ditagihnya susah bener. Ngutang aja minta buru-buru, giliran tagihnya susah. Ya udah, mendingan lo tagih oleh dulu sono. Kalau dia lupa gimana? Kalau gue mah ketahuan udah pasti bayar. Ya juga sih. Tapi gua aja kagak tahu dia di mana. Dia teleponnya susah bener. Nih, gue kasih tahu. Aneh. Dia lagi duduk no di balik no. Tagih sono buruan. Gak bener lu. Buru kabur deh, bener. Awas lu bohong, gua gedik lu. Iya kagak. Udah gua kesana dulu. Lu tapi jangan lupa utang lu bayar. Iya bawa lo kayak ibu-ibu kosan no. Takut lu. Untung aja kita gue. Brengsek banget. Dari tadi pada susah. Suwe. Woi, Le. Jim, kaget gue. Gue kira satpam depan lo. Satpam. Gua jedotin lu. Udah sini bayar utang lu. Mana di telepon kagak bisa lagi lu. Brengsek banget. Ya, kalau entu bisa ntar gak, Bang? Gue lagi nggak megang duit soalnya. Bokek. Lo kalau kagak punya duit tuh kagak usah ngutang. Saminya lu kayak tonggoy lu. Mana ditagih susah banget lagi. Bang Tonggoy, Iya. emang tadinya lo kagak ketemu di depan? Ketemu tadi di depan. Katanya dia tadi mau pulang dulu. Ngecas HP-nya. Lobet. Ya, lu mau aja Bang dibohongin sama dia? Bah, dibohongin. Iya. Tadi tuh Bang Tonggoy abis dapat duit. Terus dia pulang, menor duit. Ah, HP iya. Yang bener lo, Le. Iya bener. Orang dia tadi habis kesini ngobrol sama gue. Ah, madi kipe bener si Tonggoy. Bisa-bisaan gue dibohongin. Nah, mendingan lu tagih dulu tuh si Bang Tonggoy. Mumpung dia lagi banyak duit. Iya juga ya. Yaudah, gue saturin dulu tuh si Tonggoy. Tapi lu juga lo, awas lo lupa bayar utang lo. Iya, tenang aja. Gue jedotin lo. Pulang. Bisa ya, dikadalin. Sialan banget Tonggoy gue dibohongin. Apa Bang dulu tuh? Ah, biarin aja lah di situ. Biar dia bisa nelpon gue. Ah, gue cabut dulu ah. Ntar kalau mama kos balik lagi repot gue. Woi, woi. Tunggu lo. Apa lo teriak-teriak? Kita lagi ngejar maling lo. Udah, ini mau bacot lo. Bayar utang sini buruan. Gue tau lo lagi banyak duit kan lo. Emangnya oleh udah lo tagih lo? Udah dah. Lu jangan pakai banyak alasan lo. Gue tau lu lagi banyak duit kan lo. Brengsek lu. Lah lo kata siapa? Kata siapa, kata siapa. No, barusan. Kata oleh tadi di balai. Lu mau aja dibohongin sama kada licin? Lah, dibohongin. Iya. Tapi kata dia tadi lu mau naruh duit dulu. Biar nggak ketahuan nama gue. Bohong mulu lu. Kan gue bilang sama lo tadi, gue mau ngecas HP di rumah. Ah, yang bener lu. Ini lo lihat aja sendiri nih kalau percaya tuh, nggak nyala kan? Iya. Oh. Coba sini gue periksa dulu. Ini lo lihat aja sendiri no, periksa tuh. Gak ada. Suwe banget. Gue dibohongin, maka ada licin. Sialan. Udah lo mending kejar oleh dulu sono no, keburu kabur deh. Ayo, gue bantu nangkepin. Udah, cepet dah. Cepet, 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 cepet. Wah, tai ledrik banget. Dia ngilang gue. Kan bukatnya juga apa? Ada licin, cepet hilangnya. Siake banget. Lu tahu kagak gue? Selain di sini dia biasanya di mana nongkrongnya? Dia kalau kagak di sini, di pos lapangan berarti dia. Pos lapangan. Iya, udah. Udah, ayo sini cepet. Aduh, kok berhenti bego? No, oleh no. Mana? Lah iya itu. Wah, kabur dia. Wah, brengsek emang. Udah, sono ke sini. Wah, aduh, kenapa jadi nabrak gue? Nah, lo kena kan lo? Ampun, Bang, Sekarang ampun. lo. Ampun bang. Lah, HP gue mana ini? Tadi gue lihat bang, ada di balai. Terus kagak lo bawa? Kagak lah, gue tinggalin di sono. Si PA ngapa jadi kagak dibawa? Ah, udah gue kembali dulu dah. Lu berdua tunggu sini lo, jangan mana-mana lo. Iya. Udah lah, cabut yuk bang. Ya, cabut aja. Si ada kagak? Wah. Ini dia. Bagus masih ada. Pada kemana nih bocah dua? Bangsat banget, kabur mulu. Gua telepon juga nih. Halo? Di mana lu, eh? Siake bener lu, pade lu. Gua ditinggalin mulu. Udah tunggu situ, ntar gua ke situ. Brengsek banget. Brengsek banget pada dah. Capek juga ya. Panas. Olahraga sih lo. Lo. Brengsek lu berdua lu. Capek nih gue. Lari-larian. Berasa lomba maraton gue. Udah, sini. Cek. Bet. Ba. Lah, dia ngapain tuh, Le? Oh, pingsan kayaknya bang. Lagi main lari-larian. Tahu udah tua juga. Oh, gue duluan ya. Gue ntar aja bayar utangnya. Ya, Le. Dadah.